Wakomori, assalamu alaikum. Tsikandza nirundu muhembapvi ha ndrongoo ikao mdzima miongoni mwe madhwamana wa siasa wahe ntsi yazamba ikao ndjazi wafiki hata baishe e qualité yahe mndru miu mstehi na bwana Hamada Mmadi Bolero, Monsieur l'éléphant. Wo mna surnom niko humpara. Uka paro nimpressionné. Tsiparo kaufanya hazi ya UNICEF en 1999, tsitimizie projet, tsibale rapport, tsikawibe haho présidence. Ili aka premier ministre, ili aka huilahiki. Tsi échange mbapvi ndami naye muda wa dakika 10, rahana djaroha. Tsika usafiri udja hunu Farantsa. Basi, ripvitsa maha 10, rudi reonana hunu Farantsa, hatsondrambua, hanishelezi zo siku raonana, no pvahanu, nelera. Tsiuzisa mndru, ya undri haya rilalika ukaya, mndru ola hani impressionné, amba, no, ila dele ahe, olikana nongo ya diwazao. Sha amfikiri uka zinu, Bolero hadiwaza. Bolero hadiwaza ukaya, débarquement ya Anjouan, ila kitsuwaziwa mengoni mweze sharafu zahe ele jeshi la Komori. De kinyume ila échec, mdjumwa ze échecs multiples zahe ele jeshi la Komori. Ikao, randzi hopangiha halo, lirengwa dhwamana ni daula ya Komori. Raha kidjaenesa ndrongoo za ukwa Komori, wake ma fiers nilo. Ukaya, débarquement ya Anjouan, kidjafanywa ne jeshi la Komori, basi sha ile ika avec la coopération ya d'autres pays, zaka udja zi épauler jeshi, lende latowe ma insurgés, ikao kwadjakana hata namna ya ushinda wafanye résistance, nele jeshi la Komori. Sha régime ya Mohamed Bacar wadjitia hasi ha communication. Bimaana kapvadjaka service de renseignement yaka fiable, kapvadjaka wasila wa u étouffer e mouvement rebelle ila randzi wakati yandisa yaka hodjwayini. Ukaya, e affaire ila, ila tsi ndrongoo yandisa ukaidjivuriza hadzima. Ula, ila fitna, landiso bashia, labuliwa, laiva hata, lakaudja wakati, lipve Komori sheo, rirendehe ndo wanadamu wa ajabu harumwa e dunia, rirendehe ndo wanadamu watsona fierté ne ntsi yahao, na ndo wandru wahundra uhuru, maha 40 ya baada apvo, watsaha uka ngarandzo riredjei harumwa urumwa. Ila affaire yaka ndziro kabisa kabisa ikao, ika événement à l'échelle internationale, wandru pia wakaustaanjabu, si raka pvondze rika uona haya za ufa. Apvo nge, uka ele jeshi kwadjashindo rambua. Yoka Mohamed Bacar wetsi mndru ulo na namna ya ushinda ya petse. Mohamed Bacar kadjakana namna ya ushinda ya petse, tsi ha nvu, tsi ha diplomasi, mana ye diplomasi imtrina barrière, kadjadjodjuwa yakubaliwa no ulemengu kaya créer ntsi. Eze nvu kadjakanazo, sha ho karibakisha hata ritambishe peuple, wana walatse ze brevet, walatse ze bac, Wandzuwani watambishiwa, ha ndrongoo ikao leo, kadjakana hata ma légitimité. Baishe ngapvo ma apprentis politiciens, wadjuka udjwamba ukaya harila, débarquement ya udhwalimu ifu. Bahari Mohamed Bacar hametewa en exil na ula mwana Mkomori. Yaani wo directeur wa ORTC, mwanadamu ikao, ze ndrongoo izo kazidjalingana na mndru wahe djirma ya uka waziri. Uka mwanadamu ya trahisse peuple yahe weye hulwawa. Uono ukaya débarquement ifanyishiha hatawa, basi hadungwa mbio, no Wakomori waka Mayotte. Wandzuwani na Wangazidja wamdungu ngwamtsahao. Aka uprotéger wane Farantsa. Emana e Mfarantsa emprotéger hindri? Ndo uka pvala harumwa e crise ila, emndru ya gagner manongo pvala le Mfarantsa. Aka e Mfarantsa gagner na légitimité. Na argument de plus auprès des Nations Unies, ya uka ngamtsono udja mwifanyia pression kanshiliye Mayotte. Nonga mwana hata wana washilili hata nonga wandzo wanangari. Donc, e Mfarantsa lazima yashangiri mndru hama ndo ikao ngu déstabiliser mna ntsi mtiti ikao ngu mtambisho harumwa e marengo yahe dunia. Apvo nge, e débarquement ila, ila échec. Uka nge rikana jeshi, wadjuka waelewa kabula, ya ukaya Mohamed Bacar katsina pouvoir, ya ukaya yarenge ntsi ya Komori otage hata maha ya uwaza. Sha kwadjaelewa. Kwadjaelewa. Donc, warlatizo wakati ule. Eka ngapvo usiku walazimu le jeshi la Komori, wandru walivumbuwe, ayi, nali udje dingosi, ba wandru walemewa, ngazirisao. Hauka yeka le jeshi la Komori lendo vumbulwa, yapvo ngalivumbulwao ha dégâts wazifanya na dérapage. Ngudjo hundra harumwa e Ngazidja kamili. Ntsudjuwa eka Ndzuwani ulufanyishiha, sha hena mdji, midji mindji, tsi nde hena mdji. Waheya na usiku wahao wako commémorer eze dégâts, neze bavure zahe le jeshi la Komori. Sha mi tsina henda hadju. Ntsudjo mwambiani hadisi. Yokaya rika watoto kabisa, kabisa, kabisa. Ika lele djio lahe le 17 mars 78, wakati waka wandru Ikoni, wadjilibere ya ukaya, karina udjuwa ubuliya ye komite inu, wado ritsoza adabu, rasi, rwa baba hatru, rwa wadzadze hatru. Warenge shikao wende washifungu. Basi ntsu ya pvili pvo tasi, huono kiasi ya majeshi madjana na madjana, wapvaya ndro, wabaliya mizinga, wa encercle mdji, warenge wandru waume, wawatsanganya pvahanu pvwadzima, wawafumu. Wahantsi wandru maiti 12, na wana mengo mayatima, wa blessé kiasi ya wandru 30, wabakisha zirewe, wakao hawende zao. Basi, l'ironie du sort a fait que quelques mois après, ola raisi adjaka utolwa ni ikao sha wandru 20, wamuwe, undru kwa wandru wala kapvatsi yashinda yafanya mba résistance. Bimaana hindri, bimaana ya ukaya le jeshi la Komori kalidjashindwa fanya résistance ya wandru 20 wakaudja watowe toute une révolution. Mwamba mwiamini. Sha mkana ye courage ya udja mtowe ma innocents, désarmés. Mwatowe ze roho comme ça. Izi nguo za nyumeni wakauziona ne mizinga ne. Wanu wandru wakaudja wa Ali Swalihi, wanu kwadja baliya chasseur bombardier na char na hélicoptère, wanu watsubaliya bunduki. Ona wandru 20 watsubaliya bunduki, ikao zikaya, zikane commando mwasi. Sha watawa pia, kapvatsi yafanya hata résistance. Sha ze nvu zahao, ndo udja wahime, waparise ma civil, apvo ila uhifadhwi ya daula kamdjazifanya. Rizona wakati wa Djohar. Warohe wadjeni, wadje waritawali yentsi yahatru. Waritole raisi wahatru. Baanda watowa Ali Swalihi wahantsi Abdallah. Abdallah yenda hata warudi wamuwa tsena. Le jeshi tsi lela kaudunga pvo bdinari limtowe. La, non, wa Komori nde citoyen, nde initiative citoyenne, nde zaka humdjusa zimdébarquer. Basi kinyume, waka baanda hele jeshi wandru waka muhifadhwi. Yatsi ulawo. Harudi haredjei tsena, pvo bdinari waye, waye, waye. Na 30 personnes, wadje wamtowa ula Djohari. Le jeshi kapvadjafanyishiha résistance. Ya aibu, aibu. Ukaya, harumwa dunia kamili, uroka udjuzisa. Mais e Komori inu ntsi hindri. Wandru wabaliya ze bombardier walo hawani, inu guerre militaire na marine na wandru wabaliya bunduki. Wandjiyao harumwa ntsi hanyu mdjuwa wezi tso. Watsu hata résistance ya mdzima ya ulawa hasibabu nde ntsi. Halafu leo ngamdjo mrambiya ukaya débarquement ngiyo mengoni mwa ze succès national. Mais non, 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 non. Enge pvakana jeshi, karidjo na tarwa sule daraja débarquement ila, ukaya mouvement ile djoka étoufféwa, randzi Ondjwaini. Jeshi, ngandzo ikena stratégie, ikena upvenuzi wa matso, ikena ibra, ikena upitsi, idjuwe wandru wandzo watre désordre harumwa entsi. Apvo nge amazona yokaya le jeshi la Komori, raha ze ndrongoo kazi, ngaromba Mngu zidje, sha raha kazidjadja. Raha kazidjadja hata. Hauka jeshi yo hifadhwi ze institutions. Madame Madi Bolero, huwenshi 2016. Huono eza hundra e Komori. Si wandru rafanya voti. Ikao e loi électorale yahatru iruhusu kaya ika mdzima, hapvo haze voti, hashindi ha prouver, ngu na ruhusa, sharia ngashiruhusuo, eze voti zila zirudi ziwaziwa, kazitsuenda zandisiwa, ngazawaziwa. Basi hata droit iyo, e makandida pia pvo waharaya, uka ze voti kazidjapvira namna lazimu, des preuves à l'appui. Ikao harumwa e conférence de presse yazeleza rais Azali waye, waye, waye. Waruhali wafanye manifestation, wadaiye haki yaheze institution, ha faida yaho wa Komori pia, wenilwa watsambaze wandru wareme. E pvanu, mndru dja Said Ali Kemal, hakika ya Mnyezi Mngu. Mndru wa maha 80. Ufikiri ukao ngutsaho ndrongoo hindri. Ufikiri ukao mndru wa maha 80, yandisa siasa ramwe djazalwa, yatsuparo hundrihana na tashi, yatsuparo hundrihana na aibu ya sirikali, yatsuparo hundrihana na widzi, sha ya servi ntsi ila hata he kiasi yashinda, harumwa fikira na uadilifu, mwende mwambousculer namna ila, mumdariye mbire, mwende zanyu, na nyinyi wala wandru, lazimu muhifadhwi ze institutions. Donc, kamtsu hifadhwi ye miyano. Kamtsu hifadhwi eze idara za daula zihifadhwiwa. Sha mrende ha wandru hazi waheze ze parti politique. Donc, djo kovumbwa e fierté ya armée nationale. E fierté ndzima yadjoka ikaya, ndapvo wapvo ha wandru wakaushiye ma mercenaires. Wandru warenge ntsi yahatru otage. Waripatsa aibu. Rarendeha ntsi mafenya, mengoni mweze ntsi mbwenya, harumwa e dunia. Wabo wanazena wa Komori wakandza wauwe ma mercenaires wanu. Wawenise uka non, dans ce pays, il y a des hommes, des vrais hommes. Wandru wapariswa waulawa. Wandru watsuparo fanyilwa hata ma médaille d'honneur. Wafu hama mabu. Hata mndru djuzisa, lazima wasa wadjuzise. Ipvane ntsi inu hakika lazima mndru adjisacrifier hiyo. Haka iyo, nde yadjo triyo wasa djitihadi, ya ukaya na nifanye plus, ndjeni hundra ne kura, ne médaille hundrana, sha ngaya no wananya wafu, warantsi mayatima, basi hama puhu, basi. Donc, siku yo randzi, nyi jeshi, idjo lazimu handani mshinde mwelewe ukaya valeur ya hanyu commence par ceux qui ont tenté de se libérer de l'emprise mercenariale. Ula upvule fusheo, ngaya tsi fe puhu. Basi riparo roha na mi dima Abubakar, na certains patriotes wahe ntsi. Rafu yirtsahe tarikhi yahe yangaya ridjuwe wandru waka karibu naye, ridjuwe e namna ya ulawa, ridjuwe. Basi rende hata ho Mazamoni, iho nyuma milima, ritsari wone Mazamo, basi rende rihundru wandru wa mdjini randzi, hena mndru kutsoma nda pvanu, wala amba nda pvanu, amba tsi nda linu, nda linu. Bimaana, hata ila kutsoshinda le kaburi lirendehe alama, hafu mndru basi, hauka pvala ila, wadjo trende wa mhonore ndi sirikali, hauka ola harumwa ne sirikali. Ola hadafayi ye sirikali, hadafayi e daula. Apvo nge sirikali ndo wadjo enesa omdji wahahe ne le bavu, no wana uka, weyi mndru mwendza ihtiram. Wo ndo wadjo enesa le jeshi la uka yafa djoyi, weyi hafu, harumwa ze honneur zahe ntsi. Sha mwavuriza raere, ro wananya waka utolwa ye matso, waka ububulwa, waka upvulwa ze nkaro, waka upvulwa ye mashishiyo, waka utolwa ye matso, warantsi piya wafu hama mabuhu. Na wemana ndjimi wao na bezaraka na retombé harumwa ye hadisi inu, luka Bolero, uka dhwamana wa ye défense yahe daula. Ele jeshi lahatru ngaliformewao dje? Ele jeshi lahatru ngalinikiwao instruction hindri? Il faut ridjuzise, Monsieur Bolero. Hakika Mnyezi Mungu. Hauka hata polisi wiyo randzi. Kutsona wandru waformewao. Excusez-moi du mot. Mana mekwe kanga mandzo mfanye ze débarquement, hau msi harumwa midji mfanye eze amani na mbehe. Haswa mdji hama Ikoni, ikao ngwaona majaraha mendji. Yalo na rutuba. Kamkaenda Ikoni ha affaire ya usugari la tsuhuswa mdji, mbele mizinga na armes chargées, mwende mwafume ma innocents. Ilo jeshi. Ma innocents. Mndru djuwa pvo tasi ya somilwa ke mwana ho basi hafu. Basi, bure, bure. Ula mwana yazalwa, yalelwa ha gharama za famille, wampanga, wamsomesha, hata wakati wa ufai, yatsudja mwa hatolwe roho basi, wasangwa uzidi urongwa undani, yaani hata enquête, hata, mais non. Non, Bolero. Bolero, non, non, non. Hena mndru zingare défense yahe daula na djuka ngena muhima. Ngena muhima mdziro, hukaya wodo walo na sharafu shahe ntsi ya Komori. Monsieur Bolero. Ngamdjo kaza pvo, haumwambiani uka hata polisi. Hata polisi ngwafanyao bavures zindji zindji ikao lazima zitsashiwa shawiri. Heureusement, yaka ngamfikiri ukaya wakati rilio unu, ezadjiri Ndzuwani en 97, kazidjadjo djiri apvasa. Ngamfikiri uka kazidjadjo djiri apvasa inu. Bese Mnyezi Mungu nadjaanliye ka ele jeshi lahatru ngalendao no twamanani, waelewe efasiri ya uhifadhwi e daula na utia ordre. Wassalamu alaikum.